يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله، محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар а, Дала вай вӀашагӀбӀаргагур а къахетамча АллахӀа беркате долда вай. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире дина лерхӀам я передача. Тахан передаче шин даькъе екъаргья вай. Хьалхарча дакъа чухь бусалба наха лаьца хьехам бергба вай, шоллагӀча дакъа чухь оаш хьадайтта хаттараш белгалдоахаргда вай. يا رسول الله، محمد، يا حبيب الله، محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد. Вай ма аллара, хьалхарча дакъа чухь бусалба наха лаьца хьехам ба, тахан вайцига хьоашалгӀа венна ва Малгобекера юкъара маьждига имам Батыров ИбрахӀим, Сайдукъан ИбрахӀим. Укхаза хьавара а Дала маьле хилда хьа. ИбрахӀим, тахан Ӏа хьехама юкъе белгалдаккхар корта вохаш мел долаш дола хӀама, цунах лаьца хьехам. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Даьла духьа хилда вай вӀашагӀкхетар. Дала ший лораде тӀаийцача пхе хӀаман юкъера хӀама да сага хьаькъал. Тахан саго ший хьаькъала тӀакхувда бокъо енна яц бусалба дино. Ший дегӀа тӀакхувда бокъо енна яц бусалба дино. Корта бохабеш долаш дола хӀамаш леладеш, моллагӀа долаш дола наркотик теха дале, е эза дале, е къаракъ мен дале, е кхы долаш дола корта бохабеш, хьаькъал чура дӀадохийта долаш дола хӀамаш, уж леладе Дала могадаь дац. ТӀаккха къаракъ цхьацца наркотик Дала хьоахаяь яц Къуръан тӀа. Яхаш цхьацца къамаьлаш да. Дала из Къуръан тӀа хьоахаяьй, цунах цхьаккха шеко яц. Хамар яха хӀама фуд аьлча, хамар ما خامر العقل, хьаькъал чура дӀадохийташ йола хӀама я из. МоллагӀа саго хьаькъал дӀадохийташ йола, использовать яьчул тӀехьагӀа сага керчара хьаькъал дӀадодаш йола хӀама я хамар яхаш йола хӀама. Дала йоах Къуръан тӀа: إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Къаракъ из корта бохабеш йола хӀама, аьннад Дала Къуръан тӀа. Хамар аьнна цӀи яьккхай цунна. Хамар аьлча, кхоача хӀама хила езаш яц из. Екъа хӀама из яле, корта бохабеш из яле нагахьа санна, из корта бохабеш йола хӀама, азартные игры, шайтӀа болх ба шоана, бӀеха болх ба шоана, йоах Дала Къуръан тӀа, فاجتنبوه, цунах гаьна довлалаш, диталаш из хӀама. ШайтӀано фу деза? إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. ШайтӀано дезар фуд? Шоана юкъе моастагӀал чудехкар деза шайтӀано. Шоана юкъе эгӀазлонаш чуехкар деза шайтӀано. Тахан къаракъ маллехь, къаракъ мала, масала, из корта бохабеш йола хӀама оза дале, е тоха дале, е мала дале, нах Ӏоховшача хана барт болаш, геттара шоайла безам безаш хул. ХьагӀайттачул тӀехьагӀа хийла саг виъ-вийна хьагӀайттаб уж. Тахан из корта бохабеш йола хӀама саго е эза дале, е теха дале, е мен дале, кхоача хӀама, из цо даьчул тӀехьагӀа вайна дика ховш да-кх, вай мехка мел цунах зуламаш латташ да. Нах боабеш. Нах боабеш барзкъа зуламаш латт вай мехка цунах. Даи дезали къаьста моттигаш дукха латташ я вай мехка цу хӀамах. ХӀана, духхьал саго къаракъ меларах, духхьал цо мах тохарах, духхьал цо наркотик озарах дукха семьяш йийха-йийха, тӀера да дӀаваьнна, дукха семьяш латташ я вай мехка, доккха зулам да цунах доаллаш дар. Цудухьа Дала хьарам даьд из, доккхагӀа долаш дола къиношта юкъера къа да из, бӀеха мел долча хӀаман нана я корта бохабеш долаш дола хӀама. Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام, ший асхьабага, Аба Дардаага аьлар цо: يا أبا الدرداء، أوصيك ألا تشرب الخمر. Ва Аба Дарда, аз васкет ду хьога, аьлар цо, къаракъ ма малалахь, корта бохабеш йола хӀама ма малалахь. Корта бохабеш йола хӀама е оза ма озалахь, е тоха ма тохалахь, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. فإنه مفتاح كل شر. БӀеха мел долаш долча хӀаман нана я хьона из, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала Къуръан тӀа вай тхьовра яхача тайпара, шайтӀан дезар фуд? ШайтӀан дезар да, из дезал къестабар деза шайтӀан. ШайтӀан деза вайна юкъе моастагӀал чудехкар деза шайтӀан. Из мен а мен, е из эза а эза, е из теха а теха, во мел долаш дола хӀама, бӀеха мел долаш дола хӀама хьадар деза шайтӀан. ШайтӀан дезар из да. Дала лорадолда вай шайтӀа наькъан тӀехверза волаш вола саг, из жожагӀате гӀоргва. Дала яхар хьадаьр, из ялсмале гӀоргва, Дала мукъ лой. ТӀаккха шайтӀано кхы фу деза? Шоана юкъе моастагӀал чудолаш солен фу деза цунна? Даьла хьоахаварах шо юхадахар деза цунна. Даьла хьоахаварах шо юхадахар деза цунна. ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Совцаргдолаш дий шо, дутаргдолаш дий шо, из йоах Дала Къуръан тӀа. Из аят мича хана дессад аьлча, эггара хьалха Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьннад: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, белгалде тхона цу къаракъа лаьца». Из къаракъ мишта хиннад аьлча, Ӏарбашта юкъе Тахан вай хий молаш санна, яа хӀама юкъе иштта чӀоагӀа эрсий меттала аьлча популярни хиннад царна юкъе къаракъ цу кераста наха, пайхамар валале хьалха, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цигача йоах иман чӀоагӀа дала дӀадоладелча, пайхамарга хаьтта болабеннаб асхьабаш, иштта къаракъа лаьца ала яхаш. ТӀаккха Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьннад: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, белгалде тхона цу къаракъа лаьца ала тхона», аьнна. Из ма аьннадале Къуръан аят дессар тӀаккха: «يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما». Хьога хет, йоах Дала, къаракъагеи цу азартни играгеи хет хьога, ала, йоах Дала, хет хьога, йоах Дала, асхьабаш. Пайда ба цунгахь зе да, ала, йоах Дала. Цхьабакъда къа доккха да, ала, цу шинненгахь, йоах Дала. ТӀаккха кхоачам хиланзар, йоах, асхьабашта. ТӀаккха аьлар цар: «ХӀай Веза хинна вола Даьла, — аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба, — белгалде тхона цу къаракъа лаьца». Из ма аьннадале тӀаккха Къуръан аят дессар тӀаккха: «ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى», ламаза юхе ма гӀолаш, къаракъ мел долаш, аьнна, Къуръан аят дессар. ТӀаккха цхьа ха юкъеенначул тӀехьагӀа Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба тӀаккха аьлар: «اللهم بين لنا في الخمر بيانا شفاء». ХӀай Веза хинна вола Даьла, белгалде тхона из, аьнна, Къуръан аят дессар. Аьлар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба. Цигача Къуръан аят дессар: «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون». ХӀанз вай дийца дола Къуръан аят да-кх из: къаракъи, азартни играши, шайтӀан болх ба шоана, бӀеха болх ба шоана, буталаш из болх, Ӏабаллаш, бӀеха хӀама да шоана из. ШайтӀан деза шоана, шо Даьла хьоахавара юхадеттар деза шоана, шоана юкъе моастагӀал чудехкар деза шоана шайтӀан, шайтӀан болх ба шоана из. Юхакхетаргдолаш дий шо цунах, аьнна, Къуръан аят дессача, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьлар: «اللهم انتهينا». ХӀай Веза хинна вола Даьла, дитад оаха из, кхайкхе гӀоргдац тхо цунна, аьлар цо. Из къаракъ цар Ӏодоастадаьча хана, Мадинате цар, Макке цар из Ӏодоастадаьча хана, гонашка кхаччалца Ӏодахадар из, йоах, Мадинате гӀолла гонашка кхаччалца Ӏодахадар из къаракъ, сел дукха цар из къаракъ леладеш. Цунгахьа дукха пайхамарагара хьадисаш даьхкад. ТӀаккха из къаракъ дика да малц оаха, дохка мегаргдий оаха аьлча, дохка мегаргдац из. Цунах хьаийца мах хьарам ба цун. Нагахьа санна из дохка-дохкаш, кхыдолаш дола рузкъа цо дохка-дохкаш эцаш вале нагахьа санна, из къаракъ санна цу юкъе дале, тӀаккха из рузкъа бӀехдеш ва из. Наркотики, цу къаракъал ирчагӀа, бӀехагӀа. ХӀана, из-м геттара, из мах тохаш волаш вола саг, ший цӀагӀара хӀама ехка, ший даь хӀама лочкъаяь, чӀоагӀа наха геттара балийна хулаш да из. ХӀанз наха сел чӀоагӀа из цу наркотика нах кхераш оал, ай, къаракъ-м хӀама дергдар, цхьадолча хана дуташ хулар наркотик ца тохаш хилча, оал наха. Иштта наха юкъе, вайна юкъе геттара ирча даьнна да из, тӀаккха цул мугӀа да из цу къаракъал бӀехагӀа е наркотик. Из мо гӀали узар хьарам да, хӀана, дегӀа зе деш йола хӀама я из. Дала, вай тхьовра аьлар-кх вай, дегӀа тӀакхувда бокъо енна яц. Дала ший дегӀа тӀакхувда бокъо енна яц сага. ДегӀ са деце, йоах саго, дегӀ сага дегӀ дац. ДегӀ Даьла доал да, цудухьа сага бокъо яц ший дегӀа тӀакхувда. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший дегӀа тӀакхийда саг, нагахьа санна топ теха цо ший дегӀ дийна дале, кхоана къематдийнахьа ший керта топ етташ Ӏазап хургда цунна, аьлар Элчано жожагӀатечу. Нагахьа санна дунен чу волча хана урс Ӏетта дале, е кхыйола аьшк Ӏетта дале, ший дегӀ дийна саг, кхоана къематдийнахьа иштта ший дегӀах жожагӀатен цӀерагӀа аьшк Ӏетташ Ӏазап хургда цунна, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала йоах Къуръан тӀа: «ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», шоай дегӀамаш хӀалакдарга ма тувса, йоах Дала. «وأحسنوا إن الله يحب المحسنين», шоай дегӀамаш дика де, Даьла дика деш бола нах дукха безаш ва хьона, йоах Дала Къуръан тӀа. Цудухьа ший дегӀа тӀакхувда бокъо енна яц. ШариӀато шин бахьанца хьарам яьй гӀали. Хьалхара бахьан фуд аьлча, дегӀа зе деш хилар е, шоллагӀа долаш дола бахьан фуд аьлча, саго дахийта ца дезача, ший рузкъа дӀаухийташ, цо зе хьадоадар бахьан долаш я. ХӀана, Дала Къуръан тӀа фу йоах: «ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين». Зе хӀамаш ма доаде, йоах Дала. Зе хӀамаш доадеш бола нах Даьла дукха безаш вац шоана. ТӀаккха из дохка мегаш ца хиларца, из дӀадахьа мегаргдац, из молде мегаргдац, из Ӏодотта мегаргдац. Цунца юкъ мел лаьцача сага Даьла наӀалт аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Аба ХӀурайрата дийца хьадис да-кх, Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «إن الله حرم بيع الخمر». Дала къаракъ дохка хьарам даьд шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Корта бохабеш йола хӀама Дала йохка хьарам даьд шоана, йоах. «وحرم ثمنها», Дала цун маха хьарам баьб шоана, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وحرم الميتة وحرم ثمنها», Дала къе енна хӀама хьарам яьй шоана, цун маха хьарам баьб шоана. «إن الله حرم الخنزير وحرم ثمنه», Дала хьакха хьарам яьй шоана, цун маха хьарам баьб шоана, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «لعن الله الخمر», Дала къаракъ хьарам даьд. «لعن الله الخمر», Дала къаракъа шийга наӀалт аьннад, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وشاربها», из менначун Даьла наӀалт аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وساقيها», из дӀамолдаьчун Даьла наӀалт аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «وعاصرها», из хьадаьхкачун Даьла наӀалт хилда, йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ومعتصرها», из шийна хьадаккха аьнна саг оттаваьчун Даьла наӀалт аьннад Даьла Элчано. «وبائعها», из дехкачун Даьла наӀалт аьннад Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «ومبتاعها», из шийна дохка аьнна саг оттаваьчун Даьла наӀалт аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «والحاملة», из дӀадихьачун Даьла наӀалт, йоах Даьла Элчано. «والمحمولة إليه, из шийна хьада аьнна саг вахийтачун Даьла наӀалт аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из дохк аьнна цун бокъо дӀатийнача, из мегаргда яхаш цун бокъо дӀатийна, лицензеш тийначун Даьла наӀалт йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Тахан вайна бӀаргашта бӀаргагуш латташ да, из дохкарах мемесал зулам хьадоалаш да. Малар цхьа ма дий зулам хьадалар, шозлагӀа, из деррига из зулам доаржа мел даржаш из дохка нах ба. ХӀана из дохкаш ца хилча нах мед дацар, гӀали йохкаш ца хилча нах озаргьяцар, къаракъ дохкаш ца хилча нах мед дацар, наркотик йохкаш ца хилча нах озаргьяцар, нах тохаргьяцар. Цудухьа из деррига долаш дола, доккха долаш дола зулам хьадоалар из дохкаш бола нах ба. Цу нахаца вай эгӀазло лаца еза, цу нахаца вай духьала юкъе, юкъмоттиге теда еза, хӀана уж, из хӀама бӀеха хӀама цар диталца. Вайна ховш да-кх аварех, хӀара Даьла денна машинашца, мел из корта бохабеш дола хӀама маларца, е озарца, е тохарца, мел нах бовш ба. Мел дукха наьха духьала цар цӀера дезал толхабаьб. Мел дукха наьха цар дезал толхабар совгӀа, тӀера дӀавахав дезал, тӀера дезалах дакъа къаьстав, дукха семьяш йийхай. Вайна ховш да из, Дала вайна из цудухьа хьарам даьд, вайна из дегӀа зе долаш долаш дар, вайна из пайдане доацаш дар. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Макке волча хана пайхамара, Анаса дийца хьадис да из, Элчано йоах, Элча хезар сона йоах: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم عام الفتح وهو بمكة يقول. Пайхамар Макке яьккхача шера Макка чу волаш пайхамаро оалаш хезар сона йоах: إن الله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанои, إن الله ورسوله, Даьлеи Даьла Элчанои, حرم بيع الخمر, Даьлеи Даьла Элчанои къаракъ дохкар хьарам даьд, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьлеи Даьла Элчанои къаракъ дохкар хьарам даьд шоана, аьлар цо. Даьлеи Даьла Элчанои къе енна хӀама йохкар хьарам даьд шоана, аьлар Даьла Элчано. Даьлеи Даьла Элчанои хьакх йохкар хьарам даьд, аьлар Элчано. Цу юкъера цхьан асхьабо аьлар тӀаккха: أرأيت يا رسول الله شحوم الميتة, хӀай Даьла Элча, хьажал, аьлар цо. Къе енна долаш йола хӀама, цунах хьаяьккха мухь мегий оаха лелае из? Юаш дац тхо, цхьабакъда лелае мегий оаха из? Эрсий меттала аьлча, использовать е мегий оаха из тхоай гӀулакхашка? ХӀана, فإنه يدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. ХӀана наха цхьацца цӀоках хьекх из, е дӀа саго цӀагӀа кӀерам бей, масала, свечка ма из, кӀерам бей оттабу из, мегаргбий из, аьлар Элчанга, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элчано фу аьлар: لا هو حرام, хьарам да из, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. قاتل الله اليهود, Дала тӀом болба, аьлар Даьла Элчано, хьалха дӀабахачарна Дала тӀом болба, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. لما حرم الله شحومها, Дала цу къе еннача хӀаман мухь Дала шоашта хьарам яьчул тӀехьагӀа, أجملوه وباعوه وأكلوا ثمنه. Дала тӀом болба хьалха дӀабахачарна, аьлар Даьла Элчано. Дала шоашта из мухь хьарам яьчул тӀехьагӀа из лоалаяь, хӀана, юкъера яр Дала хьарам яьр, лоалаяьр яц ер, аьнна, лоалаяь, из ехка-ехка, цун мах биачарна Дала тӀом болба, аьлар Элчано, Ӏалайхи афдалу ссалати вассалам. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة, ламаз дита саг, ламаз ца деш Ӏийна волаш вола саг, къаракъ менна, ламаз дита да волаш вола саг, къаракъ меннача сага Дала ламаз шоллагӀа дийнахьа къоабалдаргдац, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. فإن تاب تاب الله عليه. Нагахьа санна цо тоба дой, нагахьа санна из дехке воале, Дала тоба къоабалдергда цун, аьлар пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. وإن عاد, нагахьа санна цо из юхадой, لم يقبل الله له صلاة 40 صباحا. Дала 40 дийнахьа цо даь долаш ламаз тӀаккха къоабалдергдац цун. Нагахьа санна тоба даь, цул тӀехьагӀа цо из дой, 40 дийнахьа даь ламаз Дала къоабалдергдац цун. فإن تاب تاب الله عليه. Нагахьа санна цо тоба дой, из дехке воале нагахьа санна, тӀаккха Дала тоба къоабалдергда цун, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха юха кхозлагӀа цо из моле нагахьа санна, тӀаккха Дала тоба къоабалдергда цун, цо тоба дой нагахьа санна, Дала тоба къоабалдергда цун. ТӀаккха цхьабакъда цо из диазлагӀа дой, Дала тоба къоабалдергдац цун, Дала 40 дийнахьа даь ламаз къоабалдергдац цун, Дала тоба къоабалдергдац цун, Дала жожагӀате чу боахкаш болча наха Ӏоухаш йола сел ма лергья цун. Даьла Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: لا يدخل الجنة نمام, мотт бетташ хинна саг ялсмале чу гӀоргвац хьона. ولا مدمن خمر, даим къаракъ мелаш хинна саг ялсмале чу гӀоргвац хьона. Даим къаракъ мелаш аьлча, цхьаволчунна хет, хӀара дийнахьа из мелаш. Шера цкъа мара из молаш веце, даим къаракъ молаш вола саг ва-кх из. Бетта цкъа мара цо ца моле, даим къаракъ молаш вола саг ва-кх из. Дала лорадолда вай цунах. ТӀаккха Даьла Элчано аьлар: لا يدخل الجنة مدمن خمر, даим къаракъ мелаш хинна саг ялсмале чу гӀоргвац, аьлар цо. ولا عاق لوالديه, ший даьцеи-наьнацеи во волаш вола саг ялсмале гӀоргвац, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цхьацца оалаш да, Даьлахьа, иштта вай бераш зӀамига болча хана сакъердийта деза. ЗӀамига болча хана кӀезига сакъердам бе беза царна, сакъердийта деза царга, аьле, чӀоагӀа харцахьа да шоана, шайтӀа да шоана шуга хьалуш дар, харцахьа да шоана, ирча да шоана, во да шоана, шоай дезала къаракъ ма мел делаш, шоай дезала къаракъ ма доацаш, шоай дезала гӀали узаргйоацаш, шоай дезала хӀанз цхьацца, хӀанз яьннай вайна насвай яхаш йола цхьацца хӀама, из тух, из бераш, из леладергйоацаш, шоай дезал лорабелаш. ХӀана Элчано аьнначо, Ӏалайхи ссалату вассалам: لا تسقوا أولادكم الخمر, шоай берашта къаракъ ма мел делаш. فإنهم ولدوا على الفطرة, цӀена болаш Ӏобаьб шоана шун дезалхой. ЦӀена болаш биталаш из, из хӀама ма леладелаш, аьннад. ТӀаккха зӀамига волча хана сакъердаь йиш яц. Воккхача саго, воккхачо фу ала деза аьлча, Даьллахьа, са гӀалат даьннадар хьона, са даьна гӀалат ма делаш, са ма къердалаш, сакъердам хургба вайна ялсмале чу, Дала мукъалехь, укх дунен чу вай цу хӀамашта сатохе. Даим йола ялсмале нах тешаш вола саг, цигача вайна даим болаш бола сакъердам хургба вайна. ТӀаккха зӀамига волча хана Ӏибадат даь саг дикагӀа лаьрхӀав. ЗӀамига волча хана денз Ӏибадат даь саг. Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, ворхӀ саг ва хьона, кхоана къематдийнахьа, Ӏадоацача дийнахьа Дала ший ӀиндагӀа кӀал волларгволаш ворхӀ саг ва шоана, йоах пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Царех цаӀ малув аьлча, зӀамига волча денз царна Ӏибадат деш, цӀена волаш хьакхийнар, кхоана къематдийнахьа, Ӏадоацача дийнахьа Дала ший ӀиндагӀа кӀал волларгва, аьннад пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа бераш лораде деза, чӀоагӀа лораде деза бераш, геттара лораде деза бераш, дази-нанази, ший дезалхочунна дика хӀама дӀахьеха деза дази-нанази, дази-нанази. Ай, да, дий хьона, мегар, мегаргда ер, ай, из мара даьдий укхо, насва мара тассайий укхо, гӀали мара уизайий укхо, къаракъ кӀург мара баьбий укхо яхар, чӀоагӀа эхь да из даьна-нанна. Даьна-нанна декхар дар фуд аьлча, 7 шу даьлча ший бера ламаз Ӏомадар, дика хӀама Ӏомадар, хоза гӀулакх Ӏомадар. 10 шу даьлча нагахьа санна из деш веце, цу дикача хӀаман тӀа етта еза цо ший дезалхо, етта етташ кхета веза дази-нанази ший дезалхо. Дази-нанази ший дезалхо Дала хьарам даьча хӀаманца маьрша ваккха йиш яц. Из малар, Даьла къематди доацаш болча наьха малар да из. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Аба ХӀурайра цхьан дийнахьа чагӀар дахьаш хьавеча, аьлар цо: «يا أبا هريرة، اضرب بهذا الحائط», пенах тоха из, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, «فإنه شراب من لا يؤمن بالله واليوم الآخر». Даьлагеи къематдийнагеи иман дилла боацаш болча наьха малар да хьона из, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элча волча цхьан къонахчо хаьттар Элчанга, цхьа чагӀар, цхьан хӀамах иштта хьажкӀегӀа даьккхар дале, иштта чагӀар мегаргдий, аьнна, аьлар цо. Пайхамаро корта бохабеш дий из, аьлар Элчано. Бохабеш да, аьлар, мегаргдац. Гой хьона, хьаькъал дӀадохийташ дий из? Дохийташ да, мегаргдац, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. «إن على الله عهدا». Дала шийна яь тӀа цхьа чӀоагӀо я хьона, аьлар Элчано. «لمن شرب المسكر في الدنيا», дунен чу корта бохабеш йола хӀама менна саг, «أن يسقيه من طينة الخبال». ЖожагӀате чу боахкача наха Ӏоухаш йола сел ма лергма аз цунна, аьнна, Дала тӀа цхьа чӀоагӀо я хьона, дунен чу корта бохабеш хинна йола хӀама менна вола саг, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа сихонца тоба дар, сихонца из хӀама дитар, сихонца из хӀама дӀадаккхар, дохкашчо сиха, дий хьона, из зулам Ӏодалар, из зулам дитар. ХӀана, во хӀама да из, ийрча хӀама да из, бӀеха хӀама да из. Вайна бӀаргашта бӀаргагуш латташ да цунах хьа мел доаллаш дола зулам. Вайна бӀаргашта бӀаргагуш латташ да цунах хьа мел доаллаш дола эгӀазло. Цо мел байна болаш бола, из цу Дала хьарам даьча хӀаман тӀа гӀолла мел дукха нах байна, мел дукха семьяш эгӀай. Лакха волча Дала иман, сабар лолда вайна, из дита а, из ца леладе а, цунца гӀулакх ца леладе а, уж хӀамаш дита а Дала ший иман, сабар лолда вайна. ИбрахӀим, Даьла раьза хилва, баркал. ИбрахӀима ма аллара, ИбрахӀима белгалдаьккхар вайна къинаш долга, гӀали узар, къаракъ мела, наркотик тохар, весхо вар дац, цхьа хӀаман юхе да, цхьа Ӏаьржа хӀама, бӀеха хӀама юхадовла, Дала иман, товфикъ вайна лолда. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. Вай передача шоллагӀа дакъа да хаттараш дашар. Вайна хаттарга хьежжа шун хаттараш белгалдоаккха хьожаргда тхо. ИбрахӀим, хьалха вайга дайтта хаттар да, ламазга киржа уратуса хьукам мишта да йоах, нагахьа санна ламазга киржа уратуса суннат дале йоах, цунах кхардар мишта да йоах саг. Кулгаш хьалъайдар рукуӀе Ӏоводача хана, рукуӀера хьалвийрзачул тӀехьагӀа, из суннат да, пайхамара суннатех суннат да из, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЗӀамагӀа долаш долча суннатех суннат да из. ТӀаккха суннат, тахан цхьаболчар оал, иштта харцахьа хьалъайдеш хуле, кхозза маьже хьоайича, ламаз дохаций. Кхы долаш дола суннаташ-м даьд, шортта вай харцахьа леладеш, вай нийсса хьа а ца деш, дуккха суннаташ-м да. Фарз дола хӀамаш-м да вай кӀалдиса, вай хьа ца деш. Из иштта яхачар лерттӀа ламаз бисмал ма хац царна Ӏодеш, лерттӀа аттахьенга ма хац Ӏодеш. Цудухьа харцахьа хьалъайдеш ламаз дохаш, ламаз эшалуш хӀама дац. ШоллагӀдар да, пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, жӀаргаш кӀалдоахкаш хиннад, йоах, иштта, цу хана, цу заман чухьа, цунах уж гучадахар духьа даьд из. Из харцо я Элчан тӀакхелла, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамаро из жӀаргаш гучадахар духьа даьд из. Дика да тӀаккха, вай ламаз дӀадехкача хана иштта кулгаш хьал ма айдой вай. Вай дӀа дакъа ламаз деча хана диъ кулгаш хьал ма айдой вай. Из жӀаргаш гучадахар духьа даьд. Из пайхамара тӀакхелла харцо я. Пайхамарагара са я варгвоацаш хьадисаш даьхкад, из суннат хилар. Цунга хьадаьхка хьадисаш мишта да аьлча, вай имам ШафиӀий мазхӀабах мел долаш дола жай хьалдиза да, из суннат дувцача метташка Даьла Элчанах хьадаьхка хьадисах хьалдиза да, Даьла Элча из кулгаш хьалъайдеш вар яхаш, Элчангара хьадаьхка хьадисаш, жайнаш хьалдиза, са я варгвоацаш, иштта дукха хьадисаш даьхкад Элчангара, Элча иштта кулгаш хьалъайдеш вар аьнна. ТӀаккха цхьа хьадис да цига денад, мишта денад аьлча, Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу заман чухь сов чӀоагӀа уж кулгаш хьалъайдеш, сов чӀоагӀа уж кулгаш хьалъайдеш, вентиляторах тара лоархӀар оаха. Вентилятор санна хеташ дар тхона. Цудухьа из суннат да, цунах цхьаккха шеко а яц. Цунах кхарда саг, цунах ца ваьша саг керастал тӀадоаккх цу сага, Дала лорадолда вай цунах. Дика да, ИбрахӀим, дӀахо дийна хаттар да, ИбрахӀим, наьха кхалнах удбар мишта да йоах? Кхалнах удбар тахан вай оал цхьацца, ай, вай даьша ма леладаьдий, хьалха дӀабахачар ма леладаьдий, боккха болх ба хьалха дӀабахачар леладаьдар аьнна. Дала хьарам даь долаш дола хӀама хоза Ӏадат да йоахий, даьр дац. Дала хьарам даь долаш дола Ӏадат во да, ирча да, вайна из мел хоза хеташ дале а, Дала хьарам даь долаш дола Ӏадат дий, из бусалба дино лоархӀаш дац, дина духьал долаш дола Ӏадат. Цудухьа из Ӏадат бусалба дина духьал долаш долча Ӏадатех Ӏадат да из, ирча Ӏадат да из, во Ӏадат да из, бӀеха Ӏадат да из, Дала хьарам даьча хӀамаех хӀама да из. Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, хийрача кхалсага дӀахьокхалучул дикагӀа дар, хийрача маӀача сага, хийра кхалсага дӀахьокхалучул дикагӀа дар цунна, аьлар цо. Тахан дӀа галеш тегаш ба из боккха аьшкан маха. Из маха ший хьа юкъе гӀолла дӀа чакхбаккхар аттагӀа ма дар цунна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха цхьаболчар оал, ай, ший раьза яле мегаргйий из, аьле. Ший раьза йолаш нагахьа санна хьайоалаш яле. Раьза яле хьарам да. ХӀана, хийра маӀача сагаца цхьан машен чу а хайна дӀайодаш еций из? Даьла Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлагеи къематденгеи иман дилла болаш бола хийра кхалсаги хийра маӀа саги цхьана ма Ӏалбаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. ЦаӀ из да, шоллагӀдар фуд аьлча, даь пурам доацаш, даьга хатта доацаш. ХӀана, бусалба дино, Даьла дино даьга ца а хоатташ, цу даь пурам доацаш, цу даьгара доал даьккха, Даьла дино могадаь доацаш дола хӀамаш да из. Ирча хӀама да шоана, бӀеха хӀама да шоана. ТӀаккха машен я сона вола оал, ма волахь, дакъа лаьцарга хьарам хӀама да царна. Хьо дӀаводе цунца, новкъостал машен Ӏолой нагахьа санна. Хьо дӀа ца водаш машен Ӏолой а, Дала хьарам даьча хӀамах новкъостал даьргва хьо, кхоана къематдийнахьа цунна хулаш дола Ӏазап хургда шоана. Дала лорадолда, бӀеха Ӏадат да, во Ӏадат да. Ай, вай дай кица ма хиннадий хьалха, делкъа ламаза хана бага кӀерам сага деза вахалол яхаш. Мишта дика Ӏадат хул из тӀаккха? Хулац дер. ХӀана, дика Ӏадат малагӀа да, делкъа ламаза хана бага кӀерам сага де яхар фу аьлча, Ӏайха хьайоалаяр ма ле ха хьона. Ӏайха дӀайохийташ вола зӀамсаг ма лу ха хьона яхар да из. ДукхагӀа уж кхалнах удбараш малагӀаш ба аьлча, шийга хьалургйоацалга ховш дар шийна. Ший цхьацца гӀалаташ доахкам дар дегӀах. Цудухьа удбац уж кхалнах дукхагӀа дола хьал, из бахьан долаш латташ да из хьал, уж кхалнах удбар. Хьалургья хьога саг, хьо нийсача наькъа тӀа леле, хьо хозача наькъа тӀа леле, хьо Даьла раьза волча наькъа тӀа леле, саг хӀама даь лургья, уж кхобеш саг вац. Дика да, ИбрахӀим, дӀахо дийна хаттар да, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьоахавича хьалувтар мишта йоах? Пайхамар хьоахавича хьавута веза, Пайхамар хьоахавича Пайхамара тӀа салот дилла деза, Ӏалайхи ссалату вассалам. Даьла Элча цхьан дийнахьа минбара тӀа хьатӀаваьлар йоах Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам. Минбара тӀа хьатӀавоалаш, амин оалаш хьатӀаваьлар из йоах кхоаца. Асхьабаша хаьттар йоах: «ХӀай Даьла Элча, хӀанзалца мишта аьннадар Ӏа из, амин, хӀанз сенна аьннадар Ӏа из?» аьнна. Даьла Элчано аьннад: «Жабраил малайк дера со волча кхо хӀама да хьажа. Цу кхаьннена юкъера цхьа хӀама да из. Хьона тӀа салот ца диллар декъаза из ваьннав хьона», аьлар Жабраил малайко. «فقلت آمين», иштта хилда из, аьлар аз йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа Пайхамар хьоахавича хьагӀетта веза, Пайхамар хьоахавича Пайхамара тӀа салот дилла деза. Пайхамара тӀа салот ца дуллаш хьо хьагӀетте, из геттара ийрча ма дий. Салот ца дуллаш Пайхамара хьагӀеттар, из геттара ийрча да. Пайхамара салот вайнаьха меттала дилла а, Ӏарбий меттала дилла а, Элчан салот диллар дика да. Пайхамаро аьннад: «ЦӀаьрмат вар малув хой шоана?» аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. «Цхьаккха хӀама дала ца тугаш вар ва», аьннад асхьабаша. «Вац», аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший салот, ший хьоахаваьча метташка шийна тӀа салот ца диллар, из цӀаьрмат саг ва шоана, аьлар Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа хьагӀетта веза, Пайхамара тӀа салот дилла деза, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дика да, ИбрахӀим, тӀаккха кашамашка ӀотӀахьавоалаш хилча хьалувтар мишта аьнна хаттар дийцад вайга. Кашамашка хьалтӀахьавоалаш хилча хьалгӀетта веза, кашамашка хьалтӀахьавоалаш хилча Далла гешт долда, Далла къахетам болба ала деза. Е да Пайхамаро хьахьийха долаш дола дуӀа, да салам луш, байнача наха салам луш, Пайхамаро хьийха долаш дола дуӀа да шийна дехой, из дергда цо, ца дой, Далла гешт долда, Далла къахетам болба ала деза. Кашамашка гӀолла тӀехвоалаш хилча хьагӀетта везац. Из хьагӀеттар е суннат дац, из е динехь цхьаккха хӀама дац. ХӀана дац аьлча, из да кӀезига харцахьа кхетадаь да из. Из мишта да аьлча, масала, хьо наӀарга Ӏохайна вагӀа хьо. Е, масала, машенаца тӀехвоалаш ва, хьона юкъе гӀолла дӀахьош дакъа да, масала. Цу дакъа хьагӀетта веза. Цу дакъа хьагӀеттар дика да чӀоагӀа. ХӀана, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший юкъе гӀолла тӀехдоаккхаш дар, жугтий дакъа долашехь Пайхамар хьагӀеттар йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ший наӀарга гӀолла дӀа из дакъа тӀехдоаккхаш, Даьла Элча хьагӀеттар йоах. Цудухьа дакъа юкъе гӀолла тӀехдоаккхаш хьагӀеттар да из, кашамашка юкъе хьагӀеттар дац из. Кашамашка гӀолла тӀехвоалаш хилча, Далла гешт долда, Далла къахетам болба алар да, хьагӀеттар цхьаккха бух болаш, цхьаккха гӀатта везаш хӀама дац. ДӀахо дийна хаттар да, Даьла цӀи язъе хӀама гӀулакха арахьара мишта да? Харцахьа да, ийрча да. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, Пайхамара, ер гӀоз бар йоах Пайхамара, эрсий меттала печать да-кх из, Пайхамара пӀелга тӀа яла. Цу тӀа яздаьдар йоах «محمد رسول الله» аьнна яздаьр из йоах. Даьла Элча ший ништа дӀачуводаш хилча, тӀера Ӏо а яьккха, Ӏойилле дӀачуводаш вар йоах Элча. Хьаараваьлча хьатӀайолаш вар Пайхамар. Цудухьа из карахӀат да, цхьаболча Ӏаламнаха хьарам долаш дола карахӀат да аьнна, цхьаболча Ӏаламнаха из да, Даьла цӀи тӀайолаш йола хӀама нишка хьара. ДӀахо дийна хаттар да, да-нана дӀадаьлча дисача ирзах шар де дезий йоах, маьре яха кхо яа мара яц йоах цо. ШарӀ дар, вешта шарӀ дар фарз да, из хиланза дӀадоацаш хӀама да. Нагахьа санна шарӀ ца дой, кхоана къематдийнахьа дӀадехаргдолаш да из, хӀаранечо ший-ший дакъа. Цудухьа из рузкъа декъар фарз да. Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀоле я хьона, аьннад Пайхамара, цхьан асхьабо иштта кхоалагӀа дола дакъа васкет де воаллар со аьлча, Даьла Элчано дукха да хьона аьннад. ХӀай Даьла элча, цхьа дакъа дӀалургдар аз, васкет дергдар аз аьлча, тӀаккха элчано дукха ду хьона аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам. ХӀай Даьла элча, ахрус дӀадохийтаргдар аз сай аьлча, васкет дергдар аз аьлча, пайхамаро из дукха ду хьона аьннад. Элчано аьлар: الثلث والثلث كثير. КхоалагӀа долаш дола дакъа да хьона васкет де мегаргдолаш, аьлар элчано. Из дукха да хьона, аьлар пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьай дезал Ӏа къе болча нахагара хӀамаш дехаш лелачул, хьай дезал юхедаьд хьай рузкъа, аьлар элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цудухьа из фарз да. ТӀаккха из Дала вай пайхамарга дита дац, Ӏалайхи ссалату вассалам. Дала ший Къуръан тӀа Къуръан аят доссадаь, сурат доссадаь, цу сурата чу Дала хӀаранечун доагӀаш дола дакъа Дала ше дӀадийкъад. Цудухьа нагахьа санна юхе йиса йолаш йола кхо йоӀ, нагахьа санна цар е да, е нана веце, нагахьа санна духьал кхо йоӀ мара деце, е, масала, цу кхаь йиӀига даь-да, даь-нана, уж дийна беце, духьал кхо йиӀиг мара еце, нагахьа санна цу кхаь йиӀига две трети доагӀа царна. ХӀана Дала йоах Къуръан тӀа: «فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك». Нагахьа санна цу венначо юхе бита йиӀигаш мара еце, шин йиӀигал дукхагӀа уж яле, тӀаккха царна две трети доагӀа, йоах Дала Къуръан тӀа. ХӀана кхаь декъа рузкъа Ӏодийкъачул тӀехьагӀа две трети доагӀа цу шин йиӀига. ТӀаккха юхе диса долаш дола дакъа, нагахьа санна цар цу венначун юхе виса воша вале, е даь-веший воӀ вале, масала, цунга хьежжа юхе дисар цо дӀахьоргда, Дала мукъ лахь. 17 хьалха юхалургдоацача ахча далар сона, йоах, 400 тӀам, эрсий меттала 40 тысяч. Тахан из, йоах, хьада, йоах, сога, йоах, дӀадала деза, йоах, мишта лургда аз, йоах, дӀа. Нагахьа санна цунна тешаш бале, из цо юхадала ца дезаш хилар, из бӀаргадайна, е хеза, бӀаргагуш, е хьахозаш, иштта, е юхадала деза цунна, аз юха ца луш лу хьона аьнна, цунна ши теша вале нагахьа санна, е цхьа теша, е дув бале нагахьа санна, тӀаккха дӀадала дезаш вац из. ХӀана цхьа теша хургва, укхо дув бу. А нагахьа санна из онда ши теша веце нагахьа санна, тӀаккха цо вокхо, из хьаденначунга нагахьа санна укхо дув бехе, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, укх Даьла къинойх аз хьона юхалург ма деннадацар аьнна, цо дув бехе нагахьа санна, из декхар юха дӀадала дезаш, иштта тӀадожаш цунна. ТӀаккха дув буачун аргдар аз, дув буачун нагахьа санна шийна белггала ховш дале нагахьа санна, шийна из ӀоцӀенвала дув баар суннат да, маьлехь да цунна. Цхьабакъда валлахӀи ший шеко яле ца баар. ХӀана къар дув баар яхар доккха хӀама да. Къар дув биа волаш вола саг кхоана къематдийнахьа Даьла къахетам масса долча халкъага дӀакхоачаш дийнахьа хьажа юкъе яздаь хургва из, Даьла къахетамах дог дилла саг ва из аьнна. Дала лорадолда вай цунах. Иштта да-кх цун хьукам. Дика да, ИбрахӀим, мара сесаг къаьстта ба йоах, дезал сесагаца ба йоах. Ӏакъикъа деш хилча даьгара пурам даккха деза йоах. Из де дезар да ва. Даьгара пурам деза, из де дезар да ва. Уж къаьстта бар аьнна да ва, цу дезалашка хьажа везар, царна напагӀа дала дезар, царна чубаха фусам яла езар, царна тӀера Ӏакъат де дезар, царна гӀулакх Ӏомаде дезар да ва, ший дезал мичахьа чуболх, арабоал, цар фу леладу, из деррига хьажа везар да ва, из леладе дезар да декхар йола. ТӀаккха веннача дезалхочун тӀера Ӏакъат де дезий? Веннача дезалхочун Ӏакъат дар де деза, дар суннат да. ХӀана Элчано аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, из венна волаш вола дезалхо кхоана къематдийнахьа даьна-нанна шафаӀат дергда аьннад цо. Цу даьна-нанна Дала шафаӀат де пурам, цу бера Дала даьна-нанна шафаӀат де пурам лургдац аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна тӀера Ӏакъат далац аьнна. Цудухьа Ӏакъат дар суннат да, маьлехь да, дика да. Дика да, ИбрахӀим, вирдаш Даьла духьа мишта доахар йоах? Цул ирча хӀама дергдац бусалба наха. Цул во хӀама дергдац. Бусалба нах бекъар, бусалба наха юкъе, эрсий меттала раскол оал цунах. Дино бусалба наха юкъе раскол мел хургйолаш дола хӀама дӀадаьккхад Даьла дино. Геттара ирча да, харцахьа да, бусалба нах бекъабала йиш яц. Цхьабакъда вай оалам оал вай, ай, бусалба нах вежарий ба аьнна деце аьле, хӀаьта а вай декъалуш, вай вӀаший кхарда-кхардаш, вайна юкъе дегаза долаш да уж хӀамаш. Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш малар бусалба воша ва. Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш волаш вола саг, цун цӀий хьарам да, цун рузкъа хьарам да, цун сий хьарам да, цун сийна тӀакхувда бакъ вац. Даьла цаӀ ва, пайхамар бакъ ва аьлча, цун харцахьа бакъахьа цӀераш ехка йиш яц. Ер иштта ва, ер хьанехкарегӀа ва, ер манехкарегӀа ва, ер яхаш, ирча вӀаший цӀераш ехка йиш яц. Даьла цаӀ ва, пайхамар бакъ ва яхаш саг бусалба хул, валлахӀи, из вирд, моллагӀа цхьаккха из вирдел веце, Даьла цаӀ ва, пайхамар бакъ ва яхаш бусалба хулар ва из саг. Цудухьа из бусалба хилча саг, из саг дегаза хила йиш яц из бусалба наха. Цун цӀий хьарам да бусалба наха, цун рузкъа хьарам да бусалба наха, цун сий хьарам да бусалба наха. Цу сага хӀама ала йиш яц. Цудухьа вай вежарий да, Дала вай вежарий даьд, Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъ мел ваьр бусалба воша ва. Дала Къуръан тӀа: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Даьла динах, Даьла мушах массадаргаш дӀахоттале, йоах Дала. «ولا تفرقوا», вӀаший къеста ма къеста. Хьай хьашт дола вирд леладе, но цхьабакъда бусалба нах дегаза ма хила, бусалба нах къестам бе, сов дикагӀа вай, хьо во вай ма яха. ДикагӀа варе, вогӀа варе, кхоана къематдийнахьа Дала къоаставергва. Хьанеца къоаставергва из? Вирдашца къоаставергвац из. Хьанеца къоаставергва Дала? Из къоаставергва Дала Даьлах кхерарца. МоллагӀча вирдех из хинна вале, Даьлах кхерар из хинна вале, кхоана къематдийнахьа Даллагара дика моттиг хургья цунна. МоллагӀча вирдех из хинна вале, Даьлах кхераш воацар, наха зулам деш, во хӀама хьадеш из хинна вале, жожагӀатен моттиг хургья цунна, Дала лорадолда вай цунах. ИбрахӀим, дӀахо вайна хаттар да, Махьди, Даджали малаш ба йоах? Махьди имам ва, из пайхамарагара дукха хьадисаш даьхкад, из воагӀаргва аьнна къематдийнахьа йоккха йолча белгалонех белгало я из, имам ва из, нийсхо ергья цо укх лаьттан букъа тӀа. Даджал малув аьлча, Дала фитнатах, адам зер духьа, къематдийнахьа йоккха йола белгало я Даджал вар а, из къематдийнахьа йоккха белгалонех белгало я, цо со Даьла ва со яхаргда цо. Цхьацца Дала низ бенна хургва из, чӀоагӀа геттара низ бенна хургва из Даджал. Цхьацца саг юкъе вола ах ваьккха юха хьадийна ве а, нах зувш, нах мел Даьлах кхераш ба, мел Даьлаца цхьана иманах ба нах хьаждала, фитната вайтаргволаш саг ва-кх из. Вай Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цун фитнатах лоралуш хиннав. Дика да, ИбрахӀим, вай передача лахача кхаьна, укхаза хьавара, хьехам бара, нах дайташ хаттарашта жоп луш, ИбрахӀим, Даьла раьза хилва. Аз вай хьежархошта белгалдоаккхаргда, вай студе телефон номер я 89764 9778. Цу телефона хьа а тоха, йоазонца шоай хаттар хьа а дайта, вай низ ма кхоаччача хаттарага жоп ле хьожаргда тхо. Къахетамча АллахӀа барт цхьа болба вай, дикача хӀаман тӀа Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله.